20 jojanang di tinbar. Pogodang gorongor ebar dhormo hoda hobar. Suni toma mon di bege otto bujilo. Mul hoda buji palle bari il obo. Ei hodani suni tumi bege huji o. Huji mone bekkune sadhu sadhu ho. Gora gari jen, gora unore pije pije jai. Heyeno monor gari, heyenore mone salai. Bojong mone hoda hole, himba hono harap kam golle, ta pisone dukkone gari dokken sole. Sadhubad. Bek dhormon mono na olotte bekkunottun bej dangor. Ami je ei dhormogan monot sristi or. Huji mone hoda hole, himba hono gom ham golle, hiye saba dokke guri ami tar suk mile. Mo ugure rag gurilo, more gelo mari, more ode jidi nilo, mo jinis hari. E hodani jara monot ragan ami je, sotrudan tarattun bajan hol hojje. Mo ugure rag gurilo, more gelo mari, more ode jidi nilo, mo jinis hari. Ei hodani jara monot sobai no ragan, honodin hono hale hono sotru no tan. Sotru loi sotru nai gori no pare songsarot, mitro loi sotru nai gorana ei dhormot. Ei hodani suni tumi bege huji o, huji mone bekkune sadhu sadhu ho. Sroddhaban upasok upasika, upasika lok, tara punyo guribatte idu eccho. Mane hoda hobar onek gom lagelloi. Tumi jehetu dole guri boccho, dole guri mane dena, bojana, tar pore bekkani poribessen ekkan dol dele, mane siyen gom lagegoi. Mane dhormo hoda hode gom lage. Tar pore bojibayo punyo oyede dok lage. Thik ecche, idu toma idu, ene se sundor ekkan poribejot, sette dhormo hoda hobar mone hor. Bhogoban Buddho hoyede, ta hodani edokkon jong mui ekkana ekkana guri Buddho hoye hodani holung tomare. Buddho hoye hodani jedok edot tule, jedok monot jagai, jedok bej abriti gore, sedok bej monanot suk jagai, huji utpotti oi. Ecche mo monanot do suk jakke, tomare dinei de. Hitte suk jakke, tumi ecche pinno dan do, pinno dan dinei de tumi hi gor, hi pebatte jor? Bhogoban Buddho jeni jeni hoye songsarot tele jeni pai de, seni hi hoye de? Mane songsarot baji tele, ayu no tele, bana jonmo obo, 5 bojor, 6 bojore jodi mori jai oi, te se ba jonmo ona no ona hono lab no olo. Jehetu punyo guribar hono somoy no pelo, songsar upolobdhi guri no pare. Sitte tumi ecche pinno dan do, pinno danor bego polle puran sanye, hi obo? Ayu lamba guri peba de, ayu lamba obo, se suk no nei, tomatte suk noi, bekkunotte suk, prani matre ayu no thele hosto, bujo? Te ayu, borno, mane rube ronge doge dage susastro odhikari no ole, je hosto de, Bhogoban Buddho somoy hale degonge hi, acche dol no theleyo, dok dak no theleyo je hosto, eh? Siyen Buddho somoy halot nana kahini loi gode de. Te hi oye, ekke Bhogoban Buddho somoy hale, mane ekko, mane bhante ye ai, bhante homme ai mui, onyo jon hole ye para jedo, te se bhante bo, te ekko guha sere, te do gadot set thedo ai, te gattot, sibe okto okto libe pore gatto de, te gatto, mane sibe libe pore. Te jokke liber somoy oi, jokke libe pore, te bhante gune do madi huri no paron. Madi hurile tarar apotti oi, madi hurile. Sette el pada no sinon, madi no huron tara de. Te hi oi? Te hi gollo? Bhante bo jokke madi iye oye, ta guhabo jokke pada pada oye, madi doga lamme de, madi doga lamme de ai. Madi doga lammine sabekko loi pindo soronot jeye. Te pindo soronot jeinei jei, hudu gele pemmo tobade tobade ekko mile gor liber. Te gor liber se milebo idu, te hi gojjegoi, sidu jeinei darei agegoi te de. Jokke darei agegoi, hi mager bhante bo? Ecche darei agegi, mottun hi magelli? Te hi magelli hoinei, siyot jeye jokke dareyegoi, darei ne darei ai. Mane iyen dileyo noi, ubon dileyo noi, no loi. Te Madiyen mane hi lagibo hudur gocche de. Hoide Upasika, mo guha boli bellai mottun ekka madi lage, he? Milebo hi gocche, mane jogar guri uju mane, etattun jettoman lagibo, settoman madi molle. Sittoman nei ar tar, he? Te ede jokke siyen mager, siyen magine, te uttiri utti mile uttun de, te rag gurinei guri degoi de. Morono bhante hor, he? Madi ugure gunjaj, madi ugure agoj, mudoj bekkani madi ugure goroj. To nange madiye no rat, manuttun magocche, he? Enjur rag udi udi degoi de. He, rag udi udi di, mane rag udile hingsa chitto utpotti ole, te hi oi? Se manuchun sochorachor mane hi honne, tara ekka dol nei honne ai. Utteri manuj, rag manuj bile juttur jeye, tara thik guri bonno lab guri no paron, tara de. Te hi oye, se madi danar punyo bole madiyan dan gocche, punyo bolan aji no jai. Okkore okkore roye punyo bolan. Te bile hi oye, jokke mori jeye, te milebo ai. Guro hone mocche, te morine mori, te hi oye, jokke mori jeye, mori jeni, madi danor punyo bole rajbari jonmeye goi de, ta babe raja. Se rajkumari oye goi, rajar ji. Rajar ji mane, rajar ji, gari obab tebo ni tar, rajar ji. Tar pore hi oi, dhon sompottir obab tai ni, hissu obab nei, bekkani peye goi. Se madi danor punyo bole, ei se mane bisal mane de sompottir odhikari oye. Te rajkumari, te ekku hi oye? Seni bekkani ode mode peye, hintu te bekkan guri lab guri no pare de, oi dol nei oye de. Sengera an ekkere dol nei, te de. Dol nei an hotte ta hottoman mane, accha, dol nei do dol nei. Hintu ei dol nei an hi dolan hi lage ki na no lage? Sot proman gore de dolan lage, eh? Jokke dire dire dangor ole bile gabur oye te de, jokke gabur oye, te sosa gojje manuj bera jan. Rajghorot honna no berayo. Te bekkune bile hobor pande rajottun ekko gabujje ji age. Te bile hi goron bekkune sebatte jar, rajkumari hudu, rajkumari loi ekka dega obong, tare ekka sebong, eh? Te jehetu te dol nei, sette olode ui hona sere mojuri tange habor iyet ola guri mane hona sere sumi tai. Hono din te mane dega no oi ai. Te hono somoy jodi dega yo oi de oi, dega ole bile hi oi, jokke dega obo, manuchchune bile bana piddi dangor onne. Onek onek manuj agonne, te sune para guri hon ekkore, he? Onek onek manuj ekka durot jeinei hon. Is, ibe bile rajkumari, ibe bile rajar ji, dok dang nei, he? Ai, sanni, he, rajar ji omole sanni. Ekkore je, siyen jokke bile sunibo ai de. Sunibo je bile etto mono duk oi ta, he? Mone oi de bile, mane te gottonabot phasi oi ai motto, phasi ai motto. Othoba bikke ai motto, nole ba te suri mari donni jore, sanya opomanito mone gore de. Ei je Ishwor ki dol nei amne senotte ai, eh? Tole bujo gele de, mane tenga poije dhon sompotti bek peleyo, tar je ruppan nei, hosto no nei je siyan. Bhogoban Buddho somoy gale hoye de, mane Visakare, jokke Visakha 7 bojor boyos elo ai. 7 bojor boyos elo, ei sekkene Buddhore pulottora dibatte ekko mile togadonne, eh? Te mile togadon, sagor mile rejjor moddhe. Hintu na, ami honna pulottora dibo goi? Pulottora dibo de, jibe dolo thebo, ar guno thebo. Bana dolan thele no obo. Guno no tha poribo, te mane beboharan jana poribo. Ei je rube gune gunoboti ole, ei se milebo di paribo guri. Te hi oye? Togade, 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 suk pelakke Visakha age. Visakha guneyo dol, rubeyo dol. He? Dunuan dol. Te hi gojje? Visakha de, jokke Bhogoban Buddhore pulottora degoi, Bhogoban Buddho degette, odit jonmo jonmantore tar bohu sonchito punyo age. Se moha punyor phole te ruppo no peye, guno no peye, ebong Buddhore pulottora der. Ei pulottora dena moha punyo phole pulottora diboyo, te ecche mane Buddhottun ashirbad lopto obo, he? Te jeye Buddhore te salam gocche goi, bujo? Ei salam gurinei Buddhore jokke salam gocche goi, salamo gocche goi Buddhore de. Te Bhogoban Buddhottun bor makke, "Bhogoban, mui tor sara jibon tore mui seba pujo gurinei guri, tor tengor tole tor seba lab guri, jate mui Mo jinan hiyan gongei neje parong para, sannye guri bor makke di ai. Te Bhogoban Buddho dekke de, eto punyoban ei milebo. Ei je punyoban nari hei, te hi gojje jokke, salam gojje, Bhogoban Buddho do mokto sadhubad no de, he. Tar rup, gun, tar punyo parami bekkani hobor paide sadhubad dede de. Ei Pulottora bo gojje, mane salam gojje, salamo gojje, te sadhu sadhu hoyeni, loge loge te Visakha-de sotaponna oye. Ei jette seni hola gai de, Bhogoban Buddho jokke jonmo grohon gorelli, sekke hi hoyede, siloban ar dharmik rani, age Mohamaya, Suddhodonon noniye mok obo moro ma. No hoi ne? Mane siloban aro dharmik sigun. Ei sitte. Te ecche monanot hitte santi jagette mor, monanot santi jagette olode tumi hi lab goror? Ayugan lab goror. Te ote jemni, mane madi danor punyo phole. Te semba pittimir rajar ji oye. Te tumi iyot haddo dan gojjo, bujoni? Haddo dan gojjo do gojjo. Te tomar ekjono no degongge rag guri no do tumi de. Mane ide rag guri, hingsa guri no do. Tumi bekkune ajir ujir guri bhantegun etton, sur guri sadhubad do, he? Te ek dagi gorot gele do sochorachor dega jai de, he? Oi, bhantegun etton, sadhubad do na, sadhubad do na, he? Te sadhubad do na, bono ekdam manjore hor, hintu te sadhubad dibar uhuli, he? Hudu te sadhubad dide, he? Manuchchunore hor, te no der, he? Othoba, he, idikken sagor bisringkhola dega jai de, he? Othoba sadhu sadhu, he? Onek, onek jagat senne dega jai. Mane idi, oi idikken bhantegunore enne gore na, othocho sini bekkani te hoi guri pare, te hoito guri pare, te sini no guri, onyo jonore sadhubad do hor, othoba bondona guri, idikken sagor dega jai. Hintu toma iyot ecche delungi, jokke somilli bekkune sur guri ek somare sadhubad do. Ei je somare jen goro, ek somare sen goro, nijottuno gom lage, ekkan susringkhol ole, he? Nijottuno ekkan susringkhol ole gom no lage ne? Udibo bojibar jagat, bojibatte dile, he? Te Bhogoban Buddho do ene hoye, je jaganot gele, mane, uttom sonman peba. Je jaganot gele hi oi tomare, mane, uttom, uttom bhabe bojibar jaga, uttom bhabe hebar jaga duon. Se jaganot tumi utto no dagileo jeyo, he? Ar je jaganot jeinei tara uttom haddo dinei te nimno haddo dan goron. Uttom ason dinei te nimno ason dan goron. Onek jonge se jaganot dagi, mane, tumi dagileo no jeyo, he? Ar onek jagat no dagileo jeyo, mane, ei toma jaganit ole tumi uttom ason age, uttom ason dan gojjo. Tumi mane sroddha guri jen dibar age, sroddha guri do, he? Ei idikke jagat dile punyo noi, se punyoan otte dine dine sottuno gom lagede, o. Mor janye santi, mui ecche jikke habela, mo monot janye santi olo, se santi bakku tumi no pebane, hamakkai, hamakkai se santi tumiyo peba, he? Ebong ecche je dole guri susringkhol bhabe pinno dan gojjo, se pinno dano punyo pholan tumi bekkune okkore okkore lok gurinei lab guri guri ayur, borno, suk, bol, progga, ini no thele de, ini thele duk oi, ei je se ayu, borno, suk, bol bekkune lab guri paro para, bujoni? Bono Bhante, sroddheyo Bono Bhante, te hi hoide, punyo no guribole ai. Tumi jodi guribo, ihokalo duk peba. Guribole de, guribole hi oi? Ihokal duk pai. Guribole ihokal duk pai. Mane guribole hosto no nei, ihokal duk pai. Te jodi punyo no thele, punyoman no ole, ihokalo duk, porokalo duk. Punyo no thele. Guribole ekale duk pai, hintu morono pore jodi punyo gore, se norokot no jebe je. He? Hintu punyo no thele, totto punyo nei, punyo no goroj. Ihokalo yo duk pebe, porokalo aro duk pebe. Punyo nei de sette. Te gyan no thele, gyan no thele bile de, kolpo kolpantor, ek kolpo pore aro ek kolpo duk pebe. Gyan no thele. Progga no thele, onirban kal tang duk pebe, he? Kolpogun ses oi jebak, je nirbanot jei no paribe tui, te onirban kal tang duk pebe. O, tole ekkan ekkan noi ne, ekkan hi hotte, punyo no thele, iya, dhon no thele ai, dhon judi no thai, te ihokalo duk oi. Dhon no thele hosto solode, gorani mane je thade hosto, hade hosto, duk, ei, mane je gorib siyan. Hintu gorib pan noi, tui mone goribo, tui dole gori dile agami jonmot tui mane dhoni oi pare. Gorib ole, gorib pan no norokot no jan. Mui gorib guri solongon, mui no norokot no jeng, ho. Ei gorib ole, hintu ihokalo duk pebo de, porokalo duk pebe. Hintu jara papi, papi ole mane ihokaleyo duk pai, porokaleyo duk pai de. Ei, sette, ecche tumi hi goror? Ihokalo suk, porokalo suk obar ham. Iyot hi lab gore pare? Gyan, progga thele, mane progga jodi no thai, onirban kal tang duk oi. Te progga thele, jerok di maje suk no oi ni. Iyanor moddhe se progga lab guri pare de, ekmatro bhantegunore edikke pinno dan dinei di, ayu lab guri pare, borno lab guri pare, suk lab guri pare, progga lab guri pare. Iyeno moddhe dinei je, ei sini lab gorotte dinei je, mottun suk jagei, santi jagei, gom lagei, huji ong, ar tomar dokke sundor poribesh dile hamakkai pebak sigune mui. Siyen mone gorongge mui je, te sette ecche mone gurinei guri, tomar ecche onu diya oro ecche ecche, ta ghorot ecche mane goda college lagun bekkun dinei de. Mane monanot santi oye, ei santir mane ide santi sittottun, somahito sittottun, mane ide utpotti anando sittottun tomare bekkunore ashirbad gorongor, ayu borno suk bol progga okkore okkore tip tip tippe guri bekkune unonoye guri lab gurinei bekkune sugi oyo. Te Bhogoban Buddho hormo pholo hoda hoye. Te hormo phol tele sigune gom guri pan, hormo no tele no pan. Hoyonge obode, gora gari jen goragunor pije pije jai, heye no monor gari, heye no mone salai. Bojong mone hoda hole, himba hono harap kam golle, ta pijone dukkone gari dokken solei. Iyen soyo Bhogoban Buddho hoda. Iyen ide Bhogoban Buddho iyen hoye de te. Bhogoban Buddho hudu hoye iyen ni? Uggo tar siccho olode Chokkupal nangan de. Ei je Chokkupala jokke mane dhyan gotte gotte, bhabona gotte gotte orohot oye de. Hintu orohot oye, orohot oinei oi, te jokke orohot oye, te orohot onar loge loge sokkun han oi jeyonnoi de. Ei sokkun jokke han oyon, sokkun han oinei ek jak bhante tara sa jeyon. Ekko bile orohot bhante age, orohot bhante dorson suk abo, he? Dele suk jage hei, te tara bhante gune sa jeyon, dorson gora jeyon. Jokke sa jeyon, dorson gora jeyon, jeyono sanne bekkan thik age, hintu nei han, udicche made. Jokke han oye, han oinei oi, bhante gune ai se ai ni, he? Ede bile orohot ai han. Te sanne songkromon gore, songkromon gotte, na, sohojje pigire tigire thanne siguno maje moddhe uro jadon, degette ai. Te siyen Tothagoto Bhogoban Buddhore hoyon noi. Bhogoban Buddho, te ibe bile orohot, hintu orohot ai hitte sokkun han, he? Orohot te do duk par sokkun han, te ni ai. Te siyen hone hoi, Bhogoban Buddho hotte, kormo phol, hono jone hone no paron, kormot tele siyen oboribo. Orohot oi bileni, orohot oleyo, je sokkun han oyon. Te hoyede hitte pujor gocchonde bhante gune de, "Bhante, Bhogoban, ami ekka harona hoi dena, ami ekka suni, hitte sanye olo, he? E toma dokke manuj thakke ai, toma dokke manuj thakke," te bile ekko doctor elo, he? Se chokku pala ai, doctor elo. E se doctor-chi hi gojje bile uggo milere ai. Se milebo loi, milebo jene je hi gojje, "Doctor sahab, mo milebo do sokkun, mo jibo, mottun tattun iyo babo nei, hissu nei, ami rani bile rani bidi, mai je thei, amattun tenga poije hissu nei. Te judi paroi, ei milebore ekkana, mo jibore ekkana jibon dan gor. Sokkun ekka gom para ekka sikitse gor." Te doctor-e do magana dar no don, he? Te hi gojjon? Tara te hoye goi di, "Judi sokkun gom gori di paroi, ami toi idu bina horoje ma ji jigun agi ekkore togorot parapang oi, siyen jedok bojor raga tui, sedok bojor ami tore seba goribo, togorot ene sagorani oni thebong gi ai." Ei sanne guri chukti gojje, te doctor-chi gom guri di sokkun de, dol dol daru dinei dile gom oyon. Gom oinei oi, te doctor-chi idu jeyon. Te di maji tara thik gottonei ai. Ui harap mone hoda hole, bojong mone hoda hole, bojong sitto loi dole, pholan pai di. Te hi oye, jeye jene je ta jibore sigede ta ma, ji, jibone gom oyon no hocche. Ei gom oyon hoile, ta gorot hoi bojor thebei oi. Ego ja iyen baji dibo, uon baji dibo, iyen baji dibo, gotte gotte adda mora obong, duk pebong. Te thik age, tui aro gom no hoi. Te sokkun jokke te doctor-chi porikke gore, tale por hono somossa nei. Ene pujor gojje sokkun gom agon ole, nade doctor-chi mui ejo no degong hoi. Te doctor-chi do rag utte de, rag udi udui, te hi gojje? Oye, e helle di dino bidire to sokkun gom obak. Hocchu somossa nei ar. Siyen hoi ai, te hi gojje? Bijo injection mari di. Bijo injection mari udi, sokkun gorot jeye, ses. Guli jeyonnoi sokkun de. No dege ar. Ei se, senne kormo gojje hei. Jidu jedo sat, ei jonmo oleyo, je sokkun senne guri duk paiyoi. O jonmo oleyo, mane loge loge jeni duk paiyoi. Ei, gora gari jen, gora unor pije pije jai. Gora une jini na gottonamot tangi jedo gariyan. Ei, gere gere guri tani nile sini jai. Ei, se sukku palayo ta dukkuan, ei jonmottun o jonmot, o jonmottun o jonmot, jot jeye sot, ei sokkun hanon noi. Tar de, idikke guri guri orohot oyegoi, orohot onar poreyo sari no pare, te de. Ei, sitte hotte mane harap kam golle dukkone lore lore jabogoi, tor de. Ei sanye guri harap kam golle somossa oi, hoyede bujo. Ei sitte harap kamor pabor pholan loge loge dukko prodan gore. Icche tumi jara icche iyot de, keho debo, keho Brahma, keho nor nari, bhut pret osuradi, niroyo bihari, uccho niso din dugi, sotto agon on, ondo gondo bikolango, kormero karon. Kormo ole, kormot tele noi ni sangi, icche tumi bekkun ekdom nai, bekkun ek soman nai, o. Onek jon debota dokken, onek jon unnoto, onek jone nimno, idikken. Ini bek kormo pholor karon thai di ai. Ei sibeyo sanye oi kormo pholane lorei ninei, tara sanye dukko prodan gocche goi. Sette tumi kormo pholor proti socheton theba, kormor proti socheton theba. Harap mone, harap ok, sokkun gole jadok, eder ekkana bide udok, eder ekkan burut udok, ekkan bongso ude para, sanye guri no goronne. Te se sittottun ole malen, te sekke hi oi? Tomareyo, te mane, se harap ponchitto bo loi tumiyo hosto peba de. Ei sitte, sikkuri hosto mone no peba, sanye no goribe bujo. Te Bhogoban Buddho ei se ditiyo gatha bo hoye aro de, otte bek dhormon monona hotte, bekkunottun bej dangor, ami je ei dhormogan monot sristi or, huji mone hoda hole, himma hono gom ham golle, heiya saba dokke guri, ami je tar suk mile, bujo? Gom monno, mane ekkore sundor monno, sang sangi monno, hon monno hoda hole, ham golle, omugor bale dok, omuge suge thok, omugor mongol ok, sanye hito sinte golle, mongol sinte golle, ei siber bile hi oi? Tara de ihokal porokal. Heiya saba loge loge, jani heiya hano loge loge, saba bo janye jai, sukko no mile tara toge toge jabo. Tara de Mristo Kundori nange ekku ai. Mane mahajon dhoni ai. Ei je dhoni brahmonni, te hintu holi. Dhoni mane iye, mahajon bote hintu holi di ai. Te hi gojje Bhogoban Buddho ta pobo osuk oye do. Ta pobo osuk oinei oi. Te hi oye? Jokke osuk oye, osuk oinei Bhogoban Buddho ekkan Jetobon Biharotte do. Ei se Jetobon Biharottun ejette. Ette de degette ta pobo, mane oi majonye pobo ai. Osuk oye, osuk oinei sanan nigile don. Sanan nigile toyon. Te nigile doni, te Bhogoban Buddho lagot peye. Bhogoban Buddho dene de, Bhogoban Buddho te tare hi gojje? Dene dekkeyo dhormo desona di. Dhormo desona noi, sil de de ai. E Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami. Buddher soron, dhormer soron, songher soron loye, te sil loye. E sil lonar pore, ote huji monjitto loi, Buddhore seye, sil loye, ebong sil lolai, hede dol guri mono suk guri, te hi gojje? Ei Trisoron dikkito oye. Ei je huji monjitto loi sil lona, huji monjitto loi Trisoron grohon gorana, te mori jeyegoi, he? Mori janar pore Deboputro oyegoi de. Deboputro oye, ei Deboputro oyeyo, te hi oye? Haba beyai. Hane, mo bo itte mori gelogoi, omuk somuk guri abilechchar, he? Te ta bo hi oye? Sorgottun ei ai, de, Deboputro oyegoi, sorgottun ei ta bore obode delli. Baba, no hanit, dol monnoi ham golle, gom monnoi ham golle, mane su gom siddhi golle, sigun hitte sinte no oi, judi mora sip puri ai, mora sip purle Trisoron no goja, he? Buddher, dhormer, songher tin soron grohon gorichoi, sil pala goja, hoyede de, ubode de, ei sitte Bhogoban Buddho hoye de ai. Are kendro gori de, gom mone ham golle, te sorgot no ja, dol mon chitto loi, gom mon chitto loi, huji mon chitto loi, Buddhore dorshon gojje, Buddhore bondona gojje, ebong Trisoron dikkito oye, te sorgot jeye de. Ei sitte hoye de, Bhogoban Buddho bujo. Bek dhormon monona hotte, bekkunottun bej dangor. Ta monan huttun utpotti, Buddhore salam gorim. Huttun age utpotti oi? Monottun age utpotti oi. Monottun utpotti oinei attani jur gora jai. Monottun utpotti oinei sroddha utpotti oi. Siyot de, ei monan bekkun de monan dangor. Ecche tui pindo soron dode, mone judi no odo, no pallen. Monottun judi utpotti no odo, ecche dibong pindo soron, monottun utpotti no odo, no pallan. Ei monottun utpotti oye, ei dibacche de bujo. Ei sini bidire sorgot jiyegoi, ei Bhogoban Buddho hoyede sitte, jigune sanye gom ham goron, ei jonmot sorgot, arek jonme Brahmo, arek jonme mane, aro honek jonme, aro nirban porjonto pojei dibo. Sukkani de, tani tani loi loi iyot ja, tor iyot gor, iyot ja, iyot to gor. Ei sukkani hune hune nile de, tara suk dan guribo, bujo? Ei sidikke guri suk abo sitto dan gore. Ekkana mor tomai di ole hoda hobar bej mone hoi, bujoni? Tor jibor somoy nide parapang. Motte ekkana lagette somoy ane, ui sorgot gele ai, sorgo sidu hi oi? Mane ei punyogani golle de, ikko debi, se debibo enne punyo elode, sukkani hi gore, oi tomare sunongotte ai. Te se debibo, te sorgo idu hara hode hode, benne de, hara hode hode, te hi oye? Te bidey loye, ar iye gunottun ai, ar songi somajjunottun, bekkunottun bidey loye de, mui belle di borat jemmoi. Belle di borat mane hi? Belle diboran mane idu je ekkan jinani thum oi. Ek jinani de, tumi jemon songsar guri guri buro oi ai muri jebagoi. Je sidu ekko din no jai, sidu de, sanye sorgo ayu lamba. E se lamba ayut, sanye lamba ayu lab gurinei sugi oye de ai. Te hi oye, belle diborat bidey loye, belle diborat bile jebogoi. Oye de de. Te debo debi gune do hono mije hoda no hon sidu. Bidey loye jebogoi. Hintu belle diborat sanne, igune jot amod phutti gottonnoi, jot mane aro najodonnoi, jot mane tara anondo phutti gottonnoi. Aro degon, se mile bore de. Are debi, ar to benne bidey loi icche amala gole no thebe ar, jebegoi. Ado tore aro degi, he? Te hoide, ha, debo debi lok, hoide mor ayu aro bacche, he? Aro bohut ayu mui baji them. Bele hiya hi oye? Hoide motto bhumit thakke mui mondir dan guri icchong, he? Mondir dan. Tarpore mondirot, se mondirot bibinno dhormiyo onusthan oye. Se dhormiyo onusthananit jedokko mane nor nari, punyoban punyoboti, mile morode ongsogoron gurinei punyo gojjon. Mui mondiro baneyong, sette aro se punyo phol lungi nim oido, he? Se punyo pholani aro ayu lab gocchong mui ikkunu. Sorgo sidu de. E sukkan hissu gora no pore o. Te sidu sorgot aro ayu lamba oye goi bile tar de. He aro bohu din, mane bohu somoy tara loge bacche. E sik guri, mane punyogan ai. Idu tui guri ecche punyo pholan, sanye guri se punyogan sidu lab gotte, lab gore goi bujo. E sette se punyo pholani Bhogoban Buddho hoye de. Punyo gocche manuchchune nitto huji mone, ei jonmot ba poro jonmot jiyot tan jene. Huji raji mono suge suge din hadan. Ago jonmot guri ecche ei punyo pholan. Oyo, ei ago jonmot punyo phol gocche hene, te sidu punyo pholan aro ei jonmot peyegoi, sugi agegoi. Ei sette hotte, mane edi punyo gocche manuchchun nitto huji mone. Tade ye tumi idu huji guri ago, ecche dinno dol lager, huji guri ago, dole guri ago, mane dol sundor lager o. Iye punyo no dedo, no pallan, bujoni? Punyo no dedo ai. Te sette tomare mui idu ole mone hoide ai, ei manuchchun punyo gocche hei huji guri thago, punyo gocche hei dole thago, bujo? Te sette ei pinno soron jei idu ele indi jokke ebong mo bhantegunore honge, sode punyo pholan hi anni o? Punyo pholan tomare dele, bottomane ei iyokale punyo gottone manuchchun dele, iyokale suk jage. He, nicche made tomare hongotte suno bujo, uguredi ekbar pinno soron gelong, bujoni? Pinno soron gelong, mui bile tara ninda gorongotte siyen noi. Mane pap, pap tele mane, orthat punyoban manuchchun noi, ar iyegunore hottoman difference, hottoman pattokko, siyen sinte goronge ai de. Te amare hi gollak, siyen nije nije pinno soron duon, he? Te mui hobor pange, toma poribessan hi anni obo sen, akke duri gona mor. Idu ele hon poribes pemmi, hi pemmi, idu ele mui tenga pemmi, idu ele mui sroddha pemmi, idu ele sonman pemmi, age duri jana tai amar, he? Hittey tumi punyoban, se sombonde hobor po. Arekkan jagat gele iyot hi obo ecche, se no jana tai, he? Ecche obosthan hob harap obo, edikke obo. Thik todrup bhabe sangotte ai. Te, sinne ye ei uguredi ekkan jagat pinno soron gocche. Ei je, ei bidire pinno soron gocche, bujoni? Jade holungi mo loge dibe guro jan, ekko guro jai sekkene, ei se guro gorangotte, jene je ekka hocche bujo, tare mane song hadegoi, hosto obo ekka tengani do diba jedi, te jokke tulibo, tengani do baje dicche hoyong, tare de, te jene jei, mane pinno soron duon, te pinno dan dena odo niyom age, eh? Pinno dan ekka susringkol age, sukhaddo, kukhaddo no age ni? Onekta kukhaddo ar sukhaddor moddhe, seni kukhaddo bole do heyo no pare ar. Jok, seni khaddo te thik age, tara jaduri pacchon, jedokke guri pacchon, tara seni guri dibak, thik age. Te, mane, somi belle oye, oye, bhante, mogorot somogi song haben oye, eh? Te pani do nei, jehetu tengani do no bole, madi bedi bade hade, asole bojode hottogor, mane bojole hotto. Te sei hottotte, te otare hoyonge, mo loge jadi siber ekka hoi tengani do. Te bile te hi gojji, te thik oi hoye, ekka pani dona, tengani do dok. Je no don tara. Oi hitte no don, tara sen obiggota nei. Tara mane sen hidi, tara sikke subebosta no goron ba. No, dharona nei diya tara sani golle je subebosta obo. Te bujilung. Buji bujoi, mane poristitiyan jebabe, mane eto mane hi hom, jeni mane bebostagan ai. Eru toledi amot, amot tole agon sugor, tar por aro huro turo mane side-odi agon, dogotton, mane eto durgondo jukto, mane eto hosto lagelloi. Te se jagat hana haddo hadeyo, mane onekta mon, he, monane tarare sadhu sadhu holeyo, mane haddo mane do no har, heyegane do grohon no gorer, ar monane do grohon no gorer siyan. Ami judiyo ba sin iye guri ne. Te e sini babonge, tara hoi bojore, te hoito bohu bojor pore ekko pinno dan tara idu hono rokom ei sei gurinei ekko pinno dan diya jai, eh? Te ei pinno danno loi laiyo tara se obosta. Te se obosta hei, te mui hi hom, tara obostagan bojode jemni hosto, hade jemni hosto. Te se tulonai tomattun se poribessan senne noi hei, eh? Bojiboyo toma idu susto ekkan poribes. Iyeni tulona golle punyoban manuchunor poristiti dega no jai ni. Tumi punyo goror hei se poribejon no ago, punyo goror hei sedokke obostan nei hei, toma idu udode, bojode, hade, hoto subobosta. Sette honge, igun tumi punyo goror. Hintu tara tulonai se obostai tumi puro sorgo dokke lagede. Tomare de, igun do ekkan sorgo ojebode, je bebostani golle ahe, je poribejot ago tumi, none? Te sette anondo lage, sette suk lage. Te punyo phol tumi punyo goror hei. Te sette Nunu Pudimare homme, ta gorot ecche ami ecche, Nunu Pudima ore homme, toma gorot ecche ami ecche, he. Tara 3-4 bojore, hoito 2-1 bojore, hoito ekko iye pinno dan dibatton. Toma gorot ekti bojore, he, ek bojore, ekko borso bajo bidire amattun, mane, balukko pinno soron guru agon, toma idu, he. Pinno soron gora obak, bibhinno biharottun toma idu ebak, toma goranot ebak, se je muiyo do agong, he, muiyo ecchong. Te ecchong, tomare ei ubodesan di parong, iyen noi tomattun, tumi toledi poribi, iyen noi tumi mane indi hosto pebar dugot poribi, iyen mone no goccho, he? Punyo gocche manuchunor unnoti, sribriddhi, ogrogoti oboi obo, he? Sadhu, te sette mui homme, siyen borongso punyor tomar ekkan, otit jonmor mohan ekkan punyor probabe se somosto sompottini lab guri parede, bujoni? Onatho Pindik, Bhogoban Buddho somoykale Onatho Pindiko gorot, he? Bhogoban Buddho, he? Hajar hajar siccho loi te pinno soron jai ta gorot. Te honodin toledi gocche nahi, he? Gunoan no pore tar. Te hajei, Nunu Mudi babor, Nunu Mudi ma, tumi je jara pinno dan dibi, honodin toledi potta noi, bujoni? Accha, edok bojor song diya jor, ecche hoi bojor olo, bojor mane hudukkun hudukkun mane gella bojor ecchong, he? Te gelle bojorottun e bojor toma goran bangi jeye nahi, eh? E bojore tumi ubotte-yo nahi, eh? Judi guno ar potto ubotte la, judi guno ar potto onek kisu olun, borongso mui ebarot porisoy oyong, Nunu Mudi babor, eh? Obostan dinedi mui aro anondito, mui aro gorbito, jokke hi oi ibe ei goranot, eh? Tarar bappu obode ai, o. Ta babor jokke porichiti pelungi, jokke delungi, ba, hottoman punyoban. Tarar mane iyebo hottoman punyoban. Hottoman iye sen aro dole guri bujjong mui, eh? Dole guri bujine aro mui mane nondito oyong, gorbito oyong, dol pang tomare, aro dole guri ashirbad gorong, eh? Sunilunge de ta bappu hi elo? Mui nole porichoy no pelungun. Ecchong porichoy oye, o. Te hi sunilunge Khojon babu dagi tara iye elak. Siguno tar satro elak. Sinni hodona sunyonge, o. Te sekke ei dikke manjor uggo pu, tara to punyo age. Te tumi tara ago. Toma idiyo hono hana punyo no dedo. Iyen no olo, bujoni? Te punyoban manuchchune tara sitte suge tan. Senge mone gurinei sikke gom lage goi diya de. Te ja hok, somoyan besi lamba no guri mar muiyo. Te ecche jen ecche, jara idu ecche, te toma idu do aro ebong, mane, bibhinno manje ta odicche mane idu age, jini mane idu age, bibhinno jagat ebong, te prottekti jono homme, iyen tumi ui oda dokke na je, mane ui je madi dan gojje de sibe dokke guri, harap mon chitto utpotti no goribi, mane dede sroddha, huji ebong bekkune dibi. Asha gori bekkune mili juli dibi, bujoni? Bekkune mili juli dibi. Ei je ekotaboddo tumi je bekkune paccho, bekkune ne ongshogrohon goccho gi, ei ongshogrohonan iyen hom punyo shokti noi, bujoni? Mo gorot noi jon thik age, hintu mui je punyo dan ongshogrohon gocchong, mui je jeyong, mui je guri parangor loi, siyen mohan, mane je tor je onumadami, punyo gotton ekjone, sot mui onumodon gorim mui. Sot mui mane sadhu sadhu ole hom mui. Jei no palle gorot buji ole sadhu sadhu je punyo oi sini, he? Te ei paccho do idukku hudukku manuj eccho, he? Bek manuchchune eccho dibar olli, iyen ekkan anondor bisoy de, edik guri mili uli theba, he? Mui jot jedung sang, honge, toma adamot do hoi jemme, ei adamo manuchchun de, jigun agon, ittun ekko palla dogoi mo sidu. Senotte bekkuno sidu mui ai, he? Ami tomare ashirbad gorong, tomare kritoggota sorup ashirbad gorong bekkune. More je sohojogitan guri ejor, more je mane je sahajjo guri ejor, je sahajjo rin honodin mui, he, toma idu hi golle je sujo jebo, he? Ekko je mane hana khaddo habo, prottek bare je mane ekkan pala du, sen bisal ekkan obodan rago tumi de. Sette tomare homme, ami jokke Thailand-ot jei, sene school-o poguni, iyemat gele je sikka lon noi je, attani ikki guri tuli jar, bujoni? Attani tuli tara roi bacche janne degonge, eh? Te tara hi hon? Unity bring happiness, eh? Sil lobak, sil lonar pore tara siyen honne, dare duri honne bhante gune de. Unity bring happiness. Tar mane ekotai, mane suk, santi bekkani siyot ai, eh? Ei sanye ekota, te iyodo ei jaganot do tumi bekkune jodi ekota guri thago, pojpabi guri thago, mane ei je te tare pojpai, te tare pojpai, ekota guri thago, hottoman sunjuk, hottoman suk. Ei je sukkan toma idu boddhito hok, sei sukkan ekota bol, ekota ole sahajjo sohojogita bek sukkani, sot ta ei jikke ekota boddo guri thei paro para de, ei sanye guri thei paro para, te siyan sik guri thei paro para, te sanye mui kamona gurim, sanye ashirbad gurim. Te ja hok, ecche je Unodi Obogorot tara ecche songho dan golle, Buddho murti dan gollak, osto poriskar dan gollak, iyan moha to mohan ekkan punyo. Ei punyo probhabe bekkune tumi jara eccho jonme jonme mane di, mane hule mane sompotti, debo hule unnoto debo suk lab guri sugi oyo, guri sese bekkune tumi bek dugottun mukti oi, nirban suge sugi oi paro para. Buddhottun bor magini, songhottun ashirbad guri, sabbe satta sukhita bhavantu, jogoter sokol prani sukhi hok, kone onusthan attum guri dilo. Sadhu, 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 sukhi hok.